rero kumva ko hariho agapande gato k'ubuzima noba narahometseko kubera ntakiri uwiwanje n'uw'abantu bose wapaseri wakuronka diplome ndanamufelicite vraiment niho kajya ndose kubivuga kandi si jeje nyene je kintu natahuye muri kiriko n'abafite urukundo kuba ijya ashobora yigiyemo ni support bari bagiye gutanga neza abanyarwanda abavandimwe singira ndaguteza abanyarwanda ngira ndakoze basi nimba ari ahantu horoshe kudandaza umuziki wo mu Rwanda ni mu Burundi nimba ari ahantu horoshe kudandaza umuziki w'abarundi ni mu Rwanda akajambo kamwe cyage tubi nako nyene rega niko nayinkene aho kuragahije ariko rero akorera ntikaraba aho hafi ya Kanyaru oya katuraba ni umurundi hariho yese ego reka rero dukunde iby'iwacu n'ibyo washaka dukunde iby'iwacu tubikundishe n'abantu. Bonjour, bon après-midi, bonsoir, munkundire nongere kubaramutsa bivanye na mwese aherereye ndamuhaye mwiriwe nongera ndamuha mwaramutse ni kuri Akamo TV ijwi nkuko muvyumva ntimbaza Delicia nababwiye sinicaye mpari kugira ngo nze ndabazanira abatumira batandukanye kumbure ku buzima bwabo tuvuga ku buzima bwabo cyangwa ku buzima buriko buragaragara mu kino gihugu cacu kugira ngo ntihabure na kimwe kibafasha kugira ngo rero dutangure mission yacu ino munsi tubanze tubasabe mugire sabone j'aime commentaire na partage kugira ngo tumenye ko tutariko dutamba twirorera ni kuri Akamo TV nkundira bino bintu bipartage kugira ngo bishike kure kumbure ntibizobura ico bigufasha ndikumwe rero n'umutumire musanze mu hatandukanye ni umuntu yanditse amazina atandukanye mu kino gihugu cyacu Burundi ego nivyo umuntu ntamenywa na bose ariko kumbure kubatamuzi bien sûr reka tumuhe ikaze abahemwiriwe namwaramutse kumbura nabidondora ikaze cyane murakoze cyane ndaryohewe kuba mwamisemo nagira ibibakwe kuza kuyaga namwe hama tuyage n'abandi bantu batandukanye abari mu gihugu n'abatari mu gihugu ko ndazi ko beshi bari hanze barakurikirana ibiganiro by'ibintu bikoreka mu Burundi yego novuga nti ndaryohewe ndanabashimira cyane mwanyumviriye ko bisigaye nitwa Mbonimpa Oscar abeshi bazi nka Oscar Fashion kubera usanzwe ndi umwe mu bantu bagerageza ko igihugu cyacu gisa neza gutagatisha abantu abavuye ko ushobora makiyaje iki niwe wambere impuzu nziza basi ka makiyaje kateye ikibazo oya ni kateye ikibazo ni kubera nzi ko hariho bimwe hari abantu umugwi w'abantu basi usanga bavyitwarika cyane gusumba abandi ni Mbonimpa rero Oscar canke Oscar Fashion bayo n'izina yanditse hano mu gihugu cacu c'u Burundi abenshi baramuzi atagatisha abantu bose yaba igitsina gore canke igitsina gabo abo bose arashobora kuwambika bivanye n'akazi asanzwe akora ni Oscar rero Fashion nkuko bivuze Oscar Fashion mu buryo bwimbitse n'umuntu ameze gute Bon, Oscar Fashion ni umuntu asanzwe umuntu bugufi itonda akunda abantu akunda Imana hanyuma mu buzima bwa misi yose nuko mba nifuza ko basi na wa muntu basi umenga urasumba gatonya bivanye naho ubugeze nasepo ugeze ko basi akubonye ntagutinya nico keshi nkunda guharanira kubera ko nimba ndi Oscar Fashion hari abandi baba bifuza kuba nka jewe mba nifuza ko nimba ari ikintu nobigisha cyangwa bonyigira ko ya ubijanye n'ubuzima bwa misi yose basi mbe nanje nimba mfise mission nga kwisi mbe mfise bati umuntu ashaka kunyigira ko basi bijanye nuko mbayeho bedoje ndamuzi nk'umuntu yitonda sinzi nk'abantu biko aradukurikira ko ego nivyo arabivuze ariko naje ndashaka kumushingira intare ndamuzi nk'umuntu yitonda ciye bugufi atagara bien sûr numva yuko ari umuntu ameze neza cyane none ikintu cyo tubangara gani giki
ikintu cyo Oscar wewe waramaze kwandika izina kubera ndi inzobe cyane inzobe yo naje ndayifise waramaze kwandika izina si benshi bakunze kumenyerwa yuko wamaze kwandika izina hano mu gihugu cyacu Burundi bari bisanzwe kuja ahantu hatandukanye kumva ko uvugana n'umuntu kanaka niba ivyo antuka nawe urabizi ndabizi cyane urabona yuko abari ibintu mugabo by the way ivyo ntaba ari ikintu ciza Oscar kuko ciza kuko nabaza nimwe cyava ngo onaka asubishime nakaribona cyera byurumva sinibaza ko ari kamere nziza canke bivanye n'akazi ukora wanka kugara ku bantu kuko uvuga ati hamwe je nogara ku bantu nka Oscar byo hava binyicira imigenderanire n'abantu ndabagare ko kandi abantu ndabakeneye uravuala nujya taratera je ndamukeneye ko ejo hiwe ntahonze none umva no mugara ho gute ndamukeneye ahubwo byari gukunda nkaronka basi kandi nivyo nkunda kubwira abakiriya biwanje acinjira gusa ngo yo ko hano haratesa ni iki nshobora cyane nta kintu na kimwe gikanganye ibiciro n'ibyo nk'ibyo Oscar urazimba wisomye he je ndamaze kuja mu ntuze yiwiwe arazimba Oscar we yavugerageza gufata nk'abantu abantu cyo batiye oya ntazimba nyene uvuga ko byoroshe ubuzima buroroshe yego buzimba kuri twese kandi buzimvye ukuzimba nyene mugari ikintu kiba ari ciza kiba gitesa burya ngo ushaka keza arakigura urumva publicité mugabo ndayihejeje je ni impuzu bisanzwe nkuko abandi bose bazidandaza mugabo urazi ko ari ahantu ushobora kugenda ukagurira ukasiga ahantu ifani igura 1500 nkuko ajya kuyinwa ahantu igura 5000 bivanye n'aho hantu ingene haba hameze si muri ubwo buryo kuko natwe hari ibintu twakoze kugira ngo ikibanza gise neza turangura ibintu tubona ko bitaza kuduteranya n'abakiriya ivyo byose turabiraba hama rero ntuza kubesha abantu mubwiye ko muhaye ikintu do karite kandi nawe uzi ko ico kintu atakarite gifise mubwiye iti kirato nshaka 200 kandi uzi ko n'ahandi bariko barakigurisha sasa nka sasa 30 umuntu yirindire ubwo buswahili kugira ngo yubaka akazi karamba muri ko ubuswahili basha muteka umushoro yawe ibintu bya Oscar ntibizimvye nibizimvye niwumve tubivuga bizimvye vraiment ibintu bimeze neza kandi bisa neza antuka uwambaye neza utegerezwa nyene ku utanga ako kanoti kugira ngo babone ko waberewe uregeshe kuja ahantu ubwiye nk'ahantu kavuga ati bakakubwira ngo uraberewe naho acubabwira ati ndaberewe nyene burya naratanze agafaranga Oscar rero tumuzi nk'umufasha nkuko yabivuze akenshi arakunda no kugaragara muri entertainment dutangure ku buzima bwiwiwe Oscar muri ntuze yo ku novuga ko ari kudandaza byatanguye gute vyaje gute byatanguye kera kubera ko abatabizi je mvuka mu ntara ya Gitega ijya ntara ya Gitega hariho izindi ntara wasanga umwana nubwo yoranirwa amashuri tufatageze nka 6e biranse usanga swataragiye mu gisoda ntara ya afise bene waba bamaze gutera imbere bacibamo bamushira mu bindi swataragiye kwiga ibintu by'imyuga urumva mugabo hariya nyene bavuga ngo mukirimiro kwera yo ari agakungu karaho kameze neza cyane kanamota hariya rero ubwo buzima kenshi wasanga ayo mahirwe imiryango myinshi itawugira nanje uretse ko harimo no ko noba narabaye habaho ndi umwana muto atabavyeyi dufise asanga tuza kwirukanga kuri kina kiriya kugira ngo ushobore kwibeshaho novuga rero kudandaza vyanje muri ubwo buzima tegeza kudandaza kubera nyimbo rose 10,000 zo kuvyonona uretse ko n'ivyo 10,000 byo muri iyo myaka byarabe vyinshi kugira ngo bironke kwari nko kwiyumvira 100 vy'ubu canke 100 ngahe hama rero n'abayatugabira ntibari bahari bon nshatse kuvuga ko twabaye muri bwa buzima nyene bwa bundi bwo hasi bugoye cyane mugabo abantu kenshi bakunda kuvuga ngo umutahe wa mbere kuba ufise amaboko ufise umutwe canke ushaka kwiyumvira ufise donc kuba ukomeye niwo mutahe wa mbere burya kuko
hariho wundi aba afise amafaranga nawe akaba afise n'ibyo ushaka kumukorera kagenda ko abimukorera kuguha amafaranga hama rero kubera ko utashaka kuzoguma muri bwa buzima bwo kuguma uri umutumwa wa naka uraza kugira ide rero gukora ibintu by'iwawe umwendepanda basi widegemvye kubera wase simve ngo wase kuba mu buja no umuntu akorera umuntu aba ari umuja wiwe hama muri icyo gihe rero nibaza ko kudandaza rero byagenda birakura kuko ikintu cyo nyine nari nshoboye kwari kwiyumvira gusa ikintu nokorora urukwavu nokorora inkoko nokorora impene nokorora iki kubera ko mu nyuma y'imyaka ingahe ushobora kugurisha ugasigarana ukaronka amahera ugasigarana n'ibindi ni muri ubwo buryo rero novuga je natanguye kudandaza keshi na keshi mpora kubera intaye sindayishize ngaha gusa hari ahantu usanga naraciye nkavuga uriko uravuga story y'ubuzima bwawe kahise ujya muntu ariko arakumviriza aza kugira commentaire gusa avuga ngo bwa bundi ngo wavuye ahantu habi biraryoshe ko uva ahantu habi mugabo hari ahantu uguma wiyumvira ko woba ko jewe ni juste komba mvuze story wanje ize kugira ikintu yigishije umuntu canke basi hari n'undi abari muri bwa buzima nyene basi yaze kumva ko atocika intege nubwo yokorera umuntu asha gutera imbere nibaza ko ari ivyo rero kudandaza bwaje muri ubwo buryo gusa cyo nakunda gusenga koje nabaye umukorezi ndi umwana mutonya niganize primaire cankora rero nifuza ko petete nzo nk'umpatiri imana ingiye imbere nkamenya amashuri rero patiri nyene byo kuba patiri ntibyakunze ntibyakunze byo kuba patiri hama ariko nyene uko kwiyumvira kwiga nigana nuko no kwiga kugira ngo nige byasaba ko ndandaza nacyo ndandaza kutuya tuntu duto rero huye n'ivoka huye n'imihwi huye n'ikaranga hageze muci hageze iki abantu babigeranije ibiharagiro byo baranguye ko uca muri ville muri centre ville ukaja bishobora kumahera ukunguka nuko business rero igendera kura mu mutwe amaza kwisanga mu mpuzo rero yana fashion kandi rero akazi aranditse amateka uyu mugabo Oscar urafise iyo wavuye n'ivyo urafise naho ugeze ubu kumbura warandikishije amateka atandukanye warandikishije izina hari abo ndashaka kuyandikisha amateka oya vraiment ugeze Oscar kumenga aho ngeze nyene birakoye yasi oya bon aracabandanya n'ivyo aracabandanya ariko ndavuga nti aho ugeze ubu hari ahantu nyene umaze kugera basi hariho umwana ashobora kumva yuko ati tuje kwa Oscar Fashion tuje kugura impuzu canke umuntu kanaka hari n'umwana aba amaze kunyandikira ntabwo nari ndamuzi yego cyambwiye ngo je ndashaka kuzoba nka wewe yo shaka kuba nka je kumenga nanje umenga nyene hari ibintu bikigoranye umenga ndacanigana ndacagwana urashika nawe umenga umenga nyene ico nico kibazo c'ababosi ubuzima mbayemwe abantu bashaka ko bakoze ico nico kibazo c'ababosi ntiwoba murashika oya gusa bica bikwibutsa ko Imana ihari hama kandi naho ndi singuvu ziwanje subwenge bw'iwanje yego nimba afise connaissance ubunye dushaka kuganira n'abantu abantu bakantelefona bati ibi n'ibini urabifise je namavuga nti umuntu bw'Imana ko abo tudanaza bimwe ni benshi nkuko rero nako ndakubaza ufise iyo wavuye ufise naho ubu uye ugeze kumbure ni heza nkaho kurabibona urashima Imana ukavuga ati je aho ngeze kumbure ndashima Imana mbe bivanye n'ubuzima we waciyemwo uhora wibuka kumva yuko hari abantu kanaka wofasha canke baramuvuga ati jewe bivanye n'ubuzima nacemo nabonye ko bwari bubabaje kijya gihe kuko kumva yuko ukuze ata papa ata mama ni ikintu kigoye hari umutima uhora ukuza muri wo ukavuga ati jewe nka Oscar ndakeneye kumva yuko no supporting abano bantu biramaze gushika nibuka ko kwa kundi nyine uvuga ati jewe fata umwanya basi kazoza kanira kereka Imana ndibuka ko ari isengesho rimwe n'amanda vyibuka ivyo bintu ko nabwiye Imana kwe ntizamo amafaranga ntibugishime ku buryo mbonye umuntu uca wumva umengo ubugaya akenewe
nimba ari ikintu akeneye ko nomufasha kugira ngo ubuzima bwe buhinduke menga hari ikintu ndamurengeje. Iryo sengesho narisavye Imana rero ku bantu bamwe banzi ntushobora gukorera neza abantu bose muga kamwe murashobora gusanga basi hari umunsi umwe basi no mujemba nsipoza ko naho umuntu mbwira nti akera amafanse ngagenda ujye basi ufungure hama bandanye usabe muga wafunguye urumva canke ikibazo cyawe nakimenye nubwo abantu bafite ibibazo ari benshi cyane yego ndazi ko muhanda bikora ariko si ibintu mpeza ngo ncimvugira kuri kamera cyangwa ngende ngo nagiye kuko yango ngiye gufasha naka ngo cyangwa ko nafashije naka kingaruka ndabivuge nkaho menga ni ikindi ko ndirata ko jewe nakuze ndo mukristo yego hambavu ko bitakunze ko bandanya umupatiri munyuma narakijijwe nkijijwe rero ikintu cyambere Imana irema umuntu mu mutima wiwe uretse ko ubwawe imbere yo gukunda abandi banza kwikunda mo bashobora no kuronka basi naho kantu kingabira no gukunda abandi kumva ko nakuto mwirengagiza bivanye n'ibibazo afise rero sinzi sinovuga ngo rimwe na rimwe ndahura n'izo ntambara kubera iki umuntu amaze kumva ko naka waramufashije naka yarateye imbere ibi n'ibiki urumva kandi rero je nasanze niyo uri umuntu ukunda gufasha usanga wewe yibagiye kubera nasanze ko abantu bakunda kwifata cyane bagira umutima wibumenga nibo batera imbere usanga nyene wa undi we nawe basi umuntu nawe araho kantu gatuye gakoze ubundi mwanya abantu yaza gutaba cyo bumenga rasesaguye kanka niyo mfiye reste noneho niwa bifumbatira gose bikaguma ari vyo wawe nta kizi ushobora gukorera umuntu ko amaherezo naya kuko turibagira ikintu kimwe mu myaka Imana yakwandikiye kubaho waba ufise amafaranga menshi waba ufise ibintu byinshi iyo myaka nta na kimwe kiyongera ko kubera utunze ahubwo irashobora kunyaruka bivanye gukora ari yuko umuntu ahindura ubuzima ahindura n'ibyo afungura rero hagiye usamara ugaca wijaja cyo huye cyose ukanwa hari ibyo utahora gukora ugaca ubikora ya myaka ikabanuka rero wowe wayikura jasho muga muyindi nawo mu yandi majambo ijasho nyine yagaruka akakubwira ati wesha genda bukebwe ko isi se wayitanguye and then turamuzi nka Oscar nk'umuntu ashobora kuba yarakuye turamuzi nyere muri entertainment ashobora kuba yarakuye umwana ahatandukanye ari mu buzima bubi nawe n'ikiriku akamukura atandukanye akumva yuko yo murera uyu mutima waje gute kiriku kiriku naramubonye vraiment ndabona ko ari umwana afise kazoza imbere yiwe mugabo aracafise intamba nyene arakeneye umuntu amufata ukuboko hama rero hajya umuntu kugira ngo mumenye nuko umuhumanya mukaganira tuganiriye ndamaze kubisigura kenshi tuganiriye ataraga ati je ibintu by'umuziki ego ubifasha mugabo urazi ko naho umuntu yotera imbere aririmba gusa atakana kwishora afise menga nyene cyane no ushaka kwiga ndanamushimire kubera yaragwanye vraiment hajya ntivyoroshe kuvangikanya ubusare n'ishuri keshi vraiment hari igihe twaganira nkumva ko ahura n'ibibazo hari n'igihe yapoteye abantu bibaza ngo ivy'ishuri kumbe ngo ubusani bwamutwaye ariko yarazicarondera ndanamushimire vraiment kuko muri iyi minsi abana barahaye amashuri nta mpamvu nta kintu na kimwe si ubuzima hinduye si business agiyemo mugasanga n'ishuri yarayitaye hama rero yashoboye kugwana iyo ntambara yafa passer akora nka diplome ndanamufelicite vraiment niho kajya ndose kubivuga kandi si jeje nyene ni waserutse ga Oscar naraserutse bien sûr bijyanye ni novuga iki biraryoshe gukorera ikizi umuntu hama kiya kizi umukore ukabona ko ari akimugejeje kiriko isi yose iramuzi waba muri mu gihugu tori mu gihugu waba umutegetsi utari umutegetsi kiriko baramuzi rero kumva ko hariho agapande gato k'ubuzima no banara
hometseko kubera kiriku ntakiri uwiwanje ni w'abantu bose we nawe uhuye nawe umwiyumvamo nkaho umenga ni wewe ahageze iterambere ryiwe urumva hari n'abandi bantu bamufashije ibikomeye gusumba none Bantu Boy baramureze nk'umwana wiwe umwana ego abandi bantu baramufasha ubu batuma agira amarere turakagenda Europe akagira gute singuvu ziwe nyene nujya mugisha nyene novuga nti yari afise mugabo wari wubitse nk'ikintu kuko ari gihe ubona nk'umuntu akavuga uti umuntu ndamwumvirije arafise ubwenge ndamwumvirije utera imbere mugabo ababuze akeneye iki wa muntu amuhagurutsa amuhagurutsa hama gacatera irya ntambwe rero ibindi Imana iraheza kuko Imana uri kurakora vraiment Imana irahezagira nibaza ko ari ivyo numwe canke kiriko nyene na Double J kumva yuko ufise akantu nyene wahometse kuri kiriko ukumva yuko hari ahantu kanaka ashobora kuba ariko arigeza kandi nawe ukaba ufise nk'akantu gatoyi kuri we wamufashije yagiye mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda baja muri show ya Yago ndetse haba akantu k'intambamyi karagaragara nizere yuko Oscar wabeza abanyarwanda abavandimwe singira ndaguteza abanyarwanda ngira ndakoze basi ndafise abantu turagoye man oya sinoba guteza okay bana ntaco nkuko wewe wumva yuko ari umuntu basi watejeje imbere iki kajya kantu karavye haba kagaragaye kuri kiriko gufise akantu nyine uba warakoze kuri kiriko nka Oscar ukabona gute mbo kiriko ari mu Rwanda washaka nagende yageniye tuvanye ko yaravuye gutora diplome yego ibyo twakora ko twakora mu bangotse mbo kiriko ni mwa muntu nawe afise akantu ko kwitangira abandi hambavu ko nawe hariho ahantu Imana yamukuye ni juste ko ijya support canke nyimba ari umuntu Jake natahuye muri kiriko nafise urukundo kuba ijya ashobora yigiyemo ni support bari bagiye gutanga ntabwo uva ngo management zahuye ngo twumvikanye ibi n'ibi amafaranga no Yago arafise icyo yatereye kuri bakiriko uko hari gihe uvuga uti je ngahe Bujumbura ndazwe mugako ndakeneye kwagura ibikorwa byanje bishike kure hama Yago numwe mu bantu babafashije ukaje umuntu agwaye mikoro agwaye ikindi kintu hama rero bo bijya nimaza byarabaye uretse ko nanje nabibonye ku kuri rezo sosio urumva rezo sosio naho umuntu ashobora gukomanda twavyumva ikintu kinezereye kigize mu gahe condi coco niyaza ko nimba byaranabaye hari gukora ikibi umuntu kamukorera ikibi kuko nyine wabiteguye abanyarwanda bavuga ngo kuba wabigambiriye nuko umva se kana ukinyarwanda kids nimba uriya mu DJ ntabyo yari yagambiriye nkuko ndabivuge mu rurimi rwabo Oscar sinzi ko haravye show mu kiganiro caciye kuri Yago ari Yago nyene ariko arabakoresha bivuze yuko ahanini cyane kuko ari kubona Double J na kiriko nyene na Yago bivuze yuko ahanini cyane ari urya mu DJ yabigambiriye ntabubizi kuko na mu nyuma nawe sindiko ndamuburanira ariko show ni show hama kandi rero show jewe si ni mu bantu bamenyere gutegura ama event ariko abantu bategura ama event bujyanye bahura n'ibintu byinshi turetse mu Rwanda no ngaha biramaze kuba gasanga birashitse harabayeho ibintu suko baba biteguye yego ni mistake nyeniza kubera ni challenge zihuye n'ivyo bintu baba barimo bijya rero uri umuntu uzi kurengera ibintu birababaje ariko kandi ejo canke ejo ushobora n'ibisumba bijyaye icyo usaba Imana gusigura umutima kuvyakira no kubirengera urumva sinchatse guhengamira ngaha ngo yari DJ yari Yago yari yego icyo nzi cyo tugena bibonye uko bose babibona nakwiteranya kwa Oscar hama rero icyo bashaka gutahuza abari kwa dukwirikirana nuko byabaye gusa hama biboneka
byabonetse nabi ariko nibaza ko next time ntibizosubira kubera no kirikare kiragira media tour mu ntoze mu Rwanda mega nabonye posti yiwe sinibaza kandi kijya gishitse sinibaza ni handi bavuga ati mu Kirundi baravuga ati umujyambwa abumwe agatukisha umujyambwa ariko ni jambo nyene remereye bijya bibaye kujyana ucumenga nyene ni ya bifu abantu iki ningyajyana babasha ko dutera imbere natwe urumva siporo turakenera ko nimba ari ahantu horoshe kudandaza umuziki wo mu Rwanda ni mu Burundi nimba ari ahantu horoshe kudandaza umuziki w'abarundi ni mu Rwanda ko muri ico gihe ntawuza gusigura ngo vuga ati aba bantu ibyo rimba baravyumva nimba ari message nziza nico gituma ubona ahubwo barakwiye ko kumacingana fresh bahuze kurumva turi na hafi na hafi hajya usanga burya n'umuvyeyi atuvyararo ari umwe ariko je mara niyumvira ibintu bitangaje ubaye bavuga ko Imana mu kurema yaremye Adamu hangiye muri Bibiliya ari muri hose nani Adam eske yari muzungu yarafite tubiri twompi ubimenya gute aho mu nyuma yarabayo kanaka imyaka kanaka hacaraza umugore umugore umugabo muravye abona barasa abona barahuje ibintu none ibi bintu byuko ngo wowe uriyabura uri mugufi wowe ni ngo wajyanye ngo n'abanyafrika bajyanye n'abazu ibintu byaje gute abashaka bohuza kuko tuzosanga n'ibintu bimwe ahubwo byose tubisangiye kuko urumva yuko ni ibintu nyene kandi umuntu afuye ngo aja mu ijoro aja mu ijoro Jesse nk'abariko baradukurikirana bashaka kubyandika muri commentaire bivanye ngira n'ukungene yitwaye ndazi ngira ntaja mu ijoro nta ubizi Amerika jewe kubi Oscar murumva gira mbaze namuze mbenga bifese mubazi ikibazo nahakubaza iki tugere cyahimba gucira umugani ati none umugani je nije nayizanye kandi umugani ndavuga ukuri je nemera Imana nkuko Oscar yemera Imana twibandanirize rero nashatse gukura hariya hanye twigarukire mu byo wacu bivuze yuko dushake duhuze bimere neza dukundane nyene n'ibintu ribe rya jambo kiri ari jambo kiri kiwavuze Oscar ngo bikazobandanya uko ngo tuzigumira iwacu nabo bagumi iwacu iwabo bivuze yuko abanyarwanda babandanije iyo ngeso canke ndazi n'abarundi aho bafite iyo ngeso bazoguma iwabo n'abandi bakaguma iwabo je ikintu ntahura ashaka kuba ufise aho ugeze mukabona ko hariho nakariho ndavye intambuka ageze ko ndabona hariho aracari hasi gatonya ore ugira umuduze wewe ugashima ko guma hahandi nyene kugira ngo kukwera uvuga uti nina muduza ashobora kuba badamuhaye chance yuko gira ico kintu kuri twege abirabure basi bazungu sindabizi mu mico yitwege abirabure turabifise kumva ko nakanda muruta hamaze komenda mu rusumba none wewe ivyo uravyumvira ariko vyumvira nk'umwana w'umuntu none wewe umuntu nawe urazi gahunda Imana imufitiye wamucinyiza utamucinyiza arakura kandi azokura aho ubona nta ruhare ubifisemo nta contribution wabigizemo ariko je ubona yarateye imbere tu yarageza aha gato karakura Imana yose aho bizogenda rero nibaza ko ari ivyo conzi cyo je mba nteye imbere nujya muri muto ndamukeneye je ndababwira ndamukeneye kubera iki arafite cyamaze kuri je arafite cyamaze kumbure rero tuko turagira ku musozo Oscar Nkundire nizera yuko uri mu bantu kumbura urafise ahantu hato ufise mu kadukora wambika abastar abatandukanye baririmbye mu muziki muri entertainment ndizera neza kuri ko urabona ibiriko biragaragara urabona ko hari icuka hagati y'u Burundi n'u Rwanda bivanye n'umuziki rero urabona ko ngene vyipasa urabona ko ngene biba bimeze nk'akajambo basi woterera kuko sinje kukubaza nti numvise yuko
rero kukuntu rero kurabifatanya Burundi n'u Rwanda none erega nivyo serukira leta oya ni serukira leta ahubwo urambika ntituri muri ntuze ntituri muri politike nashaka kumurize rero jewe kubera ntituri muri politike sinokuzana muri politike ndafise uburenganzira bw'umuntu umurundi wese afise ego ndemerewe kuvuga mu gihe atawe mugabo hari ibintu je no kwinjiramo urumva birengeye ntuzeye ego ni vyiza ko twabivuga habayeho gukorabora hagati y'abarundi n'abanyarwanda hari n'aba petit sinzi ko navuga ngo sinova ngo grand frère ariko nabo aho batanguriye siho bageze ndazi ko hari igihe nabo baba bafise niyo soko yo kwambika bajya bastar dufise general si bose mugabo urumva dufise general uyu munsi arakorera amasanamu abanyarwanda akakorera n'abarundi n'undi wari we wese sovuga ngo urubibe ngo naho nyene abayikifuza kuvuga n'abanayigera bakeneye n'abakenyera bakeneye n'abagandara bakeneye ni urumva umuntu wese kariyumvira mu buryo bwa business yumvira mu buryo butari bwabuguruye basi bwagutse ko je nimba ndandaza impunzu no munsi nkabashobora n'abanyabujumbura gusa sinuca ndyama ngo ngo je ngana rafatishije ariko nabajyama ndi bantu none umuntu dufise abarundi bari hanze beshi ni hehe ugenda uherenga muri Afrika za Malawi za Mozambique ntibuzi y'abarundi uko abantu bagenda baruguruka mu mutwe niko bagenda baratembera bagenda ivyo utaronse ngaha za kwirondera hanze urumva mu minsi heze nta kantu ka Serbia cenga uraza abantu bagiye hanze bari benshi cyane none nyimba yagiye aguranya amahera umuntu ntazogaruka ari boss rero je nibaza ko muri rusange akajambo kamwe cyage tubi nako nyene rega niko nayinkene aho kuragahije ariko rero ako rero ntikaraba aho hafi ya Kanyaru oya katuraba ni umurundi hariho yese ego urumva kimwe gusa urumva igihugu cyacu ntugikunda uko abantu bazokunda igihugu biciye kuri twege nyene ivyo dukora ivyo tuvuga ivyo tu comportement tugira biratuma wowe nkunda cyangwa ukanyanga rero hajya umuntu akunda igihugu aragikorera iyo ukunda igihugu wama wifuza aho gitera imbere ntabi ni message noba wowe uri mu mahanga ndazi uri hiyo nivyo bashaka kuba ufise impapuro cyangwa utazifise mugabo ma wiyumviye muri umurundi toujours yego kandi igihugu giteye imbere urumva uri fier jewe nimba ubona nambaye kano kantu yego n'abantu beshi bama bambaza utu tuntu ndadukeneye ndonderera ijezi y'intamba mu rugamba ndonderera akantu kanditse ku idarapo ry'igihugu ari hehe ari muri Suisse ari muri Allemagne cyane yumvira none kubereke uwo mutima none urumva reka rero dukunde iby'iwacu nibyo washaka dukunde iby'iwacu tubikundishe n'abandi kuko niwamara kubyikundisha nawe ubwawe uzokumva yuko atantu umwe yoza ava hantu agucinyiza nta kindi kintu numva novuga jewe nyuma ndagukunda ndakuvuga neza nyimba nkunda igihugu ndakivuga neza kandi icyo nokora cyose kugira ngo igihugu gitera imbere biciye kuri jewe no gikora nimba ari kuri gikora nimba ari kugira gute nivyo ama rero uranariri hawe ukiro caravuyemo induru kugira ngo ari caravuyemo aho kanyuma rero ngo caravuyemo induru je none kubera inguma nko mashini isabira support abantu ahubwo rega dufite imigambi tunababwire mbere naho ukorera ni muri village make wewe umuwaza ngo none bibaza ko uraza umutwe wanjye urimo impuzu reka ndaguhamagarira abantu Oscar none uraza ngo je umutwe wanjye urimo impuzu gusa ariko nshaka ko mugenzanje atera imbere vraiment bantu bimana ni muze muteze imbere Oscar arabakeneye ko rero sasa aracakeneye ahantu hashika kumva yuko yo hashika kugira ngo bigende neza vuba cyane kandi ndashaka ari muzani zizasohoka zigenda hanze urumva yuko yashere bamenye
Oscar ba Fashion diaspora muko muradukurikirana kandi vraiment ndanabashimire benshi baranshorera ego Voilà. kandi ndabana baremeshe ko kenshi hari igihe umuntu aba afise iyo doute afise ayo makenga ko ikintu kidashobora kumushikira canke mbega ncanshikira ni cya kintu nyene nzobashaka ni ivyo nta kubasondeka ibintu kandi vyiza nkanazimba adandaza ibintu vyiza ababizi barabizi vraiment Canada barabizi n'ikibanza deje umaze kugishika muravuga ati antuka vraiment aha hantu hari publicité ushaka irenze muri Village Market bibutse Village Market ni FDs ama Instagram tra ni Oscar Fashion harakanze ka 3 ama na Oscar na mboni ma Oscar Facebook trafisi na Oscar Fashion ya page everything ukunda kwari gushaka ibintu kubera ko amarezo sosio ni vyiza ko tunabibwira abantu hari abantu bakuja bumva ngo ntuzi kwidandaza nyimba ntaje kwidandaza none hano basi n'ubundandaza nyimba mbona mu inyungu urumva muga kenshi nabonye bijya by'amarezo sosio biradusamaza hama kandi benshi bakomanda si babandi baba bashaka kuza kugura bajya rero bakomanda bataza no kugura batanaba bashaka kuderanja gusa bicira na wa undi wa vrai kuma message meshuronka hari izo kwirengagiza kwishura kandi usanga nizo zari zikenewe ko abantu bagira rero ni muri ico gihe rero dushaka contact zacu urumva ku mapost yacu kugira ngo umuntu adukeneye ace inbox tuvugane duposta bike muri vyinshi dufise ni kuza kumuteza imbere muri ville Village Market muri FDs kumbure naho ushika kwibara ukaza kwa Oscar ni hehe barahakurangira ego hama nitwimuka abandi nabo bazi ngo twarimutse turimuka nivyashika tuzobamenyesha ego Oscar nkundire ndagushimira ego nizere yuko ninasubira kubatuma ko muzo nyaragasa ko mwanyaragasa hari ikibazo basi ni umuntu w'amahoro ikibazo nuko nyene usanga nyene wafashe ibintu by'u Rwanda n'ubona sinzosubira Oya kumbaza ibintu basi oya mugabo ntitwarengeje ati nk'iyugi Kampala birakorohera eske za capati zo mwibarabara urazirya nawe horozijyako Oscar ahora zijyako ya pirawo mwisashe urahora yijyako abantu baba bakeneye kumenya ukuntu erega watanga uvuga ko uri umunyamahoro burya iyo umuntu yiyeturiye ko ari umunyamahoro nashake abari ca kigore badandaza mwibarabara Oscar arakirya za capati zo mwibarabara Oscar arazirya urumva yuko ni umunyamahoro nyene n'umunyamahoro kumbure karaka krende wari kuragirira abanyarwanda n'abarundi uri kuragwana no kandi wavuze ijambo ryiza vraiment dukunda iby'iwacu twongere tuvyikundisha ubwacu tubikundishe n'abandi urumva yuko tuzotera imbere Oscar wakoze cyane namwe murakoze ego kumbure nanje canza mukanya muri Village Market FDs kugira ngo ndabe ico njana ahubwo tubigira badukurikirana nukuraba vuba ndagaruka ntagire ingorane reka rero ndabashimire abakozi galeri hajya kwibarabara kuri Roparis mwibarabara ry'abagareri bayita Utajiju Oscar ivyo wewe wizanye gute bikuye ngo galeri bayita urimenya urumva ni imenya uzi muzu gasanga ndi gukwiye urimenya oya agenda ati ko sinzimenya ingo akavanga rateka karahari uricara neza hari intebe ahantu kwicara hakuzimana ka fanta uzi ko ni foto yaho itesa urumva wirawe mu kiyo urumva ifoto yaho iratesa hama rero umuntu aca kurabira ibintu bijanye nuko hari ngene hagaze abana bose uranende hagaze cyo kimwe nkanje urabona nga bitagoye kononekara ariko ndagerageza urakoze cyane reka rero ndabashimira abakunzi yes Oscar agumashira reka nshimire basa abantu bazoza kudushorera kugira ngo bigende neza ndabashimira abakunzi bino mbonesha kuri Akamo TV Oscar Fashion na Jewe Himbaza Delicia nizere ko mugiye kumuteza imbere uno mu brother wacu kuri bamwe mukuru wacu kuri batandukanye Petit Frère ndazi kungene abandi nabo ndabibuse ko fise n'umuryango ko bakunda abana batatu n'umugore umwe abantu mwiboma banza muhagarike abanditswe mu komine baze bareka kwiboma n'agakaye ko rupangu ndagafise akanditsemo amazina yabo bose baze bareka rero kwiboma ndabashimire ivyo bintu bikora sivyo namutumye
none kuri we kiri Bob ha reka icyo je ndari muhonda muha amatama kugira ngo bikore Oscar ndagushimiye sabone mutayibagira je mu commentaire kugira ngo tumenye ko tutako dutamba twirorera naho uta bye bye urakoze